Sed non satiata est un sonnet fascinant de Baudelaire, 27e poème de l'immense section Spleen et idéal. On le retrouve dans Les Fleurs du Mal. En voici une lecture, une critique, et pour finir une petite surprise audacieuse. La lecture du dimanche. Sed non satiata. À l'écran, quelques explications préliminaires. Si vous voulez les lire, cliquez sur pause. Bizarre déité, brune comme les nuits, au parfum mélangé de musc et de havane, œuvre de quel Kobi, le Faust de la savane, sorcière au flanc d'ébène, enfant des noirs minuits, je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche, où l'amour se pavane. Quand vers toi mes désirs partent en caravane, tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, ô démon sans pitié, verse-moi moins de flammes. Je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois, hélas, et je ne puis mégère libertine pour briser ton courage et te mettre aux abois dans l'enfer de ton lit, devenir Proserpine. Voici maintenant venue l'heure de la critique. Tout commençait bien, avec une œuvre riche, originale, marquée par des images et des contrastes délicieux. Bizarre déité, sorcière au flanc d'ébène, au parfum mélangé de musc et de havane. Tout cela arrangé avec un indicible sens du rythme et de la mélodie et un souffle puissant, articulé avec art à l'échelle du quatrain. Je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche, où l'amour se pavane, quand vers toi mes désirs partent en caravane. Tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. C'est magnifique. Quand soudain, le narrateur commence un tout autre poème, sort du paysage intime qu'il avait mis en place, fait fi de toute l'attention qu'il avait accumulée, et se met à dire les tourments de celui qui ne parvient pas à combler une femme, avec une langue empoulée de métaphores antiques qui n'a rien à voir avec la splendeur originale du début. Ô démon sans pitié, verse-moi moins de flammes, je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois. Et finit par un trait assez gauche, quoique subtil, qui à la vérité ne résout rien du tout. Dans l'enfer de ton lit, devenir Proserpine, si bien qu'avec cette femme, c'est nous, spectateurs, qu'il laisse non satiata. Mais alors, me direz-vous d'un air affolé, qu'aurait dû-il faire? Bonne question. Après moult réflexions et moult travail, moi et mon génie sommes venus à l'idée de réécrire la fin de ce texte. Par souci de cohérence et parce que nous ne parlons plus de l'insatisfaction de personne, nous avons renommé ce poème La Vénus noire. Bizarre déité, brune comme les nuits, au parfum mélangé de musc et de havane, œuvre de quel Kobi, le Faust de la savane, sorcière au flanc d'ébène, enfant des noirs minuits, je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche, où l'amour se pavane, quand vers toi mes désirs partent en caravane, tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, je vois, aux sphinges amères, un océan de flammes, si âcre et si puissant qu'on y voudrait mourir. Océan de mystère, ô rêche libertine, où, pour te pâmer, je viendrai, comme un navire, me noyer à jamais en choyant ta poitrine. Je vous invite à vous abonner à la chaîne des Frères Michel si vous ne voulez pas manquer la prochaine lecture du dimanche, et à partager cette vidéo avec quelqu'un que vous aimez bien, si elle vous a plu. Ciao!